Falukha zui tatalifusö ba zi mane fa'alaŵa luo andre. Sambua nibahasda, ya'ia da'ö alat waneteu biji kapulaga. Ba zi so kapulaga, i'ila ba aboto ba dödönia hadia zinania mafa'ema, ba zi mane fa'alaŵa luo andre. Selama da'e tateteu kapulaga, ma tateteu bijinia andrö pake jari. Dan tola afökhö zuruda, abu samala, ya. Na si mane ha. Si mane da'a. Tapi ya da'e pake alat si mane da'a yang dibuat sendiri. Mane zökhi samösa dan aoha, bahkan alio ita woteteu. Tola manö ba zi 2 menit awai zi sabakaro beras Bulog si 50 kilo da'ö. Nah, na no awai si mane da'a terbentuk ia si mane ha, tagulung ia. Böi olifu ita ta'öli sarung tangan si mane da'a. Ena'ö lö afökhö lalua dangada. Na fa'ö tagulung ia tau si mane da'a. Dan baga alio. Nah, lala atau cara wogulung ya'ia, böi abölö lahöndrögö, ba böi göi öhaoni. Artinya bahasa khöma pake perasaan. Artinya ba gotaluara ni'abölögö wohöndrögö, daidai. Börö na ta'abölögö tahöndrögö ia, aga boto ngawuania. Tapi na tadaidai göi, lö aga teu. Maksudnya lö ahegö ia ba gulu-ulunia. Ya. Faduhu dödöma da'ö ba video da'e dania, tola mi'ila nifalua, dan tola sukses ndra talifusöma si so kebun kapulaga. Karena faneteu, na no so yomo, tola alio ita. Ya, ba zi sambua zamanö, na no tateteu mörö ba danö, ta'ohe si yomo, waneteu ngawuania andre ba gulu-ulunia, ba zi sambua za tola tateteu moto 20 karung. Hulö si manö zinania ufa'ema khöda ba video andre. Semoga video da'e tola bermanfaat melalui kebun kapulaga. Mangahauritania, u'owai ita fefu, ya'ahowu.